Aniu Joanna twmei zanc ramh the Susanna twmei kaniw hei aniu zanc lana, meic nac nunc ta ni kumna phuak bam gay de. Tiki kaniw tuang character, kaniw tuang lam khou hei aniu katup hakna how mak kum e, kumna sei hei. Aniu sei tuang tingzin hei duinamei ganv khou aniu Joanna tuang lam hei kumna kathay cham kho twna kumna ningmei tuang the. Joanna twmei pui hei thow cho twmei ganv khou, khou hei asei tuang Luk kalang 8 khou ruina 1 khou ruina 3 khou hyloumei kumna, kamei hei Jisu Khrista thei laymei pui e twna kumna hylou e. Hyloumeipu hei Luk, Joanna twmei pui zanc hei Luk tuang gospel khou na de howmei. Kumna mi hei Luk hei historian sw tipui zaeng ruina katuang hymei thiak ta ni kumna baihmei e, detail sw mak ge tiki nthukmei tuang information ta kumna hylou e. Kamei hei Jisu thei laymei pui e twna kumna kalam khou hei kumna hylou the. Tukumhna Poubauhmei Jisu Khrista ta kamei ariu kan tuang, akumhna hei tuang encounter hei nai kan tuang twmei ganv khou, kamei hei kahu nungc hei kapumc khou ravsic gutlou tuang ni, ramh mak ge thei kakhou leina ravpuat simei, tigay da ngam makmei tuang ravpuat guanglou tuang ni twmei tuang khou hei nai the. Heikumhmei ganv khou Jisu Khrista khou ruina healing swloumei, tigayloumei tang ruina kamei Jisu Khrista thei layna tana bammei pui the. Kumna karana ramh mak ge ke tumei mpeyna kha nai e. Kumna Joanna hei ni akhat mei the twna kumna hylou e. Katuang encounter ta kumna heipui hei katuang status, katuang marital status ta kumh bo tiki kamei hei tuna ramh mak khe tiki meipui, kaikhunc duanc tangmeipui khou hei kaganv zanc ni kumna hylou e. Kaganv zanc hei Khuza tu e twna kumna salou e. Kaganv tuang taanv lam ni samna kha kumna salou e. Heikiu thu Khuza twmeipu hei dihsinpouc Herod. Herod hei Galilee khatni Perea tei hei governor swna bam tina, heipu tuang, aniu tuang ruanglat khou tam thiumei tu e tiki, katuang post hei daisimei tuang post de, aniu tuang original tuang language khou ramh mak the, English tuang translation khou ni zauc e thei household steward, ramh mak ge thei business manager kumhmei na right hand kumhmei tuang e, Herod tuang heipu hei, Joanna gaanv Khuza hei. Kumna Joanna twmei hei kaganv tuang lam hei ni kumna hylou the. Kumna Joanna twmeipui hei katuang service tabui cho, katuang taanv hei tabui cho tiki khou hei kamei ruina, khou hei latzuan khatna de hyloumei twmei kiu, meic baihmeipui nunc Mary Magdalene ramh the, Susanna kaniw meic baihmeipui nunc le twna Jisu Khrista khatni apostle nunc tuang ministry ta tei kaniw khou naimei tei phungc pat lana support swna bammeipui e twna Joanna tuang lam khou kha kumna hylou e. Hei tei kabam akhat the. Heipui tei hei tabui khou how da bo twmei ganv khou, aniu ruina Luke tuang gospel hei luai zay ni khou, Luke chapter 24 kaimei ganv khou ta, Jisu Khrista tei hei nimzay ta kan the, kati hei rai riu the, kati hei swluai the, swluai lana baihlou the, baihlouna Sabbath nai hei kumna kati hei, hei tuang tarou khou tei lou the. Nidak tuang tingmik kathan pat datmei ganv khou lathuan khwan zing hei meicpui nunc ruina kaniw rui chamdanvloumei thau karim gaymei kaman kukmei thau ta phungc guang e twmei tuang pary ta aniu thay. Kaniw rui guangmei ganv khou ta hei tuang ravkham tau tei laanc patlouna bam khwan the, kaniw kaluang the, kaniw tagutmei ganv khou Jisu pumc ti hei how mak khe. Kummei ganv khou tii taanv taanvmei, gaanv kah kamei, pheybaanc piumei ganv nei kauh baanchara ruina nangniw tabui ta phu bam cho cho, thow ta phuna bam tuang cho? Jisu Khrista hei nangniw rui phuna bam Jisu Khrista hei ringcthau dat kan the twmei tuang cham hei kaniw khou dinclou kan tuang the. Heikumhmei tuang, thukmei tuang cham hei chureymei nunc hei meicpui nunc ta ruina kumna churey kan the. Christian tuang theology khou ramh mak ge thei doctrine khou, lwmmei tuang ding khou Jisu Khrista ringcthau dat kan the twmei tuang cham hei thuk liangmei e. Heikumhmei khou hei pui nunc ta ruina kumna churey liangmei hei kiu ni first hand information, kauh baanchara khou ruina chureymei tei kumna kaniw hei ariu kan the. Kumlana kaniw sw reymei swpui zaeng ruina, kaniw hei dinc kadailou reymei nunc ni sw dat the, hei tuang gaychamv hei. Heikumhmei pui nunc pang khou tei, Joanna twmei pui hei ni, meicpui nunc pang khou tei kazauhmei pui da re. Hei bam, hei nei khou na de katuang lam khou hei kumna hyloumei. Tiki kalam khou hei aniu ruina makumh thuk gu ri thei aniu khang katiuloumei tuang mpeyna kha kumna nai e. Aniu kukmei tuang azuh khou akumhna lungc nina cho ramh mak ge thei lwmmei tuang phay ding titiplou nuhmei tuang aniu khang para mpeyna kha kumna laalou nuhmei tuang nai e. Tau hei sa kai kamei tu luan khou tei zauc thei, heikumhmei tuang kung kamei tuang encounter Joanna ariuna bammei kiu kamei hei san gaymei pui ding e da. Jisu Khrista thei layna simrui swna bammei kiu gay hak ding e da. Twmei khou ta thu kumna nai the tiki, hei khou ta rui nganv mak tuang tiki aniu level khat khou Luk ruina hylouna bammei tuang information khou study katitna sw thuk khat tu gutmei ganv khou aniu katuang kalam tei mbuna aniu kumna how puni. Mi kiu thu tabui khou how bo tiki, Herod lena Jisu Khrista tuang relationship kariang hei zaucpui ganv khou aniu kalam khat kathay pat re. Guangc Herod, Herod Antipas tw the mi hei, tau hei aniu sana bammei Herod hei. Heipu hei Jisu Khrista dauc hei kamei ruina Herod governor swna kumna bam bammei tuang the. Kummei khou hei, mipu hei, nowkaw nowlamei zaeng khou ruina, kamei maansei swluaimeipu the. John the Baptist ti hei, kapy dang khang order patmei Herod ruina pat kan tuang the. Tabui tuang lam khou cho twmei ganv khou, Herod ruina kachaibungc Philip now ta tei laa dat tipui zaeng ruina, hei ta thu nuh mak ge, nuh neimei tuang de twna condemn sw tipui zaeng ruina John the Baptist ti hei nuh ni mak nga swluai nimei tuang lungchwn hei kanei khou patna, heikumhmei tuang taanv hei kumna taanc pat kanmei tuang the. Kummei lungc khou John the Baptist hei thow cho twmei hei zauc kai dammei ganv khou, John the Baptist hei Jisu Khrista le tabui tuang mari nai bo twmei ganv khou, kaikhunc tuang biological tuang kariang hei ni kumna zauc pat da re. Elizabeth khatni, Elizabeth John pui khatni Mary, Jisu pui kanei hei relative swna kumna bam khwan e. Kahu nungc ruina John khatni Jisu Khrista kanei puan mak khou rui nganvna relationship hei mpeyna kha close swmei ni. Twmei thu Mary ruina Elizabeth ta ariu khang guang pi ganv khou, kabung lungc khou bammei John hei neihlana kapit re, kaluan thau e twna aniu Christmas pary khou ni aniu chuna bammei ta. Heikumhmei tuang relationship, biological tuang aramh mak nga, zeiriang tuang aramh mak nga tiki spiritual, Ravguangc tuang ministry tuang luan khou ni zauc guang da ri tha. Jisu Khrista ruina taanc pat nimei tuang ministry khang John the Baptist ruina chaengdanvloumeipu na. Heipu ta tei Herod ruina swluai tuang. Kummei ganv khou Jisu Khrista le twna Herod tuang relationship hei akumh bo twmei aniu makumhlou nuhmei tuang nai. Maanseina swna lungmei khou Jisu Khrista ta tei kata nim zay guangmei ganv khou ta ni Herod daeng khou zay guangmei ganv khou tei Herod ruina katuang sibai nunc le twna Jisu Khrista ta tei sina sw kan e, sinui kan e, malana sw kan tuang the, guangc pheychuan ta tipiulouna Pilat khou hei kumna duh han ta dat kan tuang the. Kumna mi nungc tei Pilat le twna Herod hei duangda sw dat the twna ni kumna salou e. Kahu nungc Pilat le twna Herod hei khat khat ta adiang mak nga enemy swna bam khwan e. Tiki hei nungc ta ruina Jisu Khrista ta choose swmei khang suang twna hei tuang relationship hei Pilat kanei hei enemy sw bam khwan de tiki thu Pilat le Herod hei kumna duangna kan tuang e. Heikumhmei tuang history hei kumna record kumna swlou the. Guangc akhat swna bammei ganv khou mpeyna kha kalungning khou insecure swmei tuang, John the Baptist ruina kamei mpeyna naimei ganv khou khatni Jisu Khrista hei ni ministry swna tana tana bammei khou hei kazanc hei tatmeipu the. Kamei ruina tanglou, kapumc ta tanglou makmei bam khou sini kazanc hei kumna tatna bammeipu the kummei ganv khou insecure swmei tuang Herod lungning khou ni kumna pat bam kazi the. Kamei ruina dihsinpouc akhat swna katuang province khou, katuang area khou tei heikumhmei tuang hei pat bammei khou kamei tei ni zauc sinna, check sinna kumna zaucna bam kan the. Katuang opponent akhat swna kumna bammei tuang the, kummei khou hei. Hei tuang luan khou kumna zauc kaimei ganv khou, Joanna kai kaikhunc hei kaganv khuza ruina thu Herod tuang right hand sw bam khwan tuang. Joanna ruina Jisu Khrista theilayna kakhou naimei ta ruina Jisu Khrista khang hei tuang ministry khang tiipatna kamei ruina support swna bammei tuang. Kaganv ruina Herod tuang simruimei, kanow ruina Jisu Khrista tuang simruimei. Tiki Herod le Jisu Khrista thu nuna mak dat tu. Heikumhmei khou hei, kaikhunc khatna khou hei, heikumhmei tuang patna bammei khou hei, kungsimei tuang risk factor, daisimei tuang hei kumna condition tei kumna zauc patmei tuang hei kumna nai the. Herod ruina hei kaikhunc ti hei katuang household manager, katuang tamthiumei ramh mak ge thei katuang right hand heipu hei, khuza hei, kanow hei, Jisu Khrista tuang simrui swna lay tana katuang khou naimei ta tiipatna kumna support sw tana ta bam the, simruimei sw bam the twmei thay patpui ganv khou, Herod ruina mi tuang kaikhunc khou tabui tuang dandi tii nuh bo twmei tuang question hei guang e na. Kummei ganv khou hei risk factor hei kumna daisi e. Ngamv sinmei akhat swna, swluaimei nganvna kumna order hei pat nuh e. Kumna e thei, swluai mak bam sina, taanv khou ruina eliminate swna taanv hei kak nuhmei tuang condition hei kumna nai e tiki. Sana bammeipui Joanna twmeipui hei gospel kahu khou, ta hei chapter 8 khou hyloumei ta, Jisu Khrista tuang ministry khou ruina kamei, Jisu Khrista hei ministry taanv taanna bammei thei khou kamei kumna lay tatna support swna taanna bammei hei kamei thei tangmei tang sini simrui swlou ni de twna guang datmeipui na, hei sa tak mak nga kumna tatna bammeipui the Joanna hei. Heikumhmei tuang risk hei condition hei nai bam sini, akumhna kamei hei, hei kaguay hei laa bam tu cho, khatni laa ngam tuang cho twmei hei kumna meic lungning khou kumna latthan swna kumna than e. Kummei ganv khou katuang lam katitna hyloumei khou tei, o, kamei hei kakhou taloumei tei huat chak thaymeipui thi ke twmei hei kumna chak pw e. Kakhou taloumei ta amuh mak tuang. Twmei thu Jisu Khrista ruina kata tigayloumei ta, katuang ravpuat simei khou ruina, thei nuhmei tuang bam khou rui, ramh mak ge thei ravsi gutna bam khou ta ruina kata kanloumei khou ta ruina, kamei Jisu Khrista theilaymei ta, kamei tak mak nga, Jisu Khrista thei tangmei nganvna kamei hei kumna simrui swlou khang khat tatna bammei tei aniu kumna how the. Kummei khou hei kamei hei huat chaklou thaymei, khatni kakhou taloumei healing tuang taanv kamei laatowmei tei kamei amuh mak ge. Healing twmei ganv khou hei aniu cure, leina tigayloumei ta na gayna aniu kumna kakhan hang sw e tiki healing twmei tuang latkaeng hei daic ranvmei tuang e. Holistic swmei tuang, rap kaguayna kahimei tuang term akhat e healing twmei hei. Sumei nuhmei ni tigayloumei ta ni the tiki thu, maansei meic sing chak mak bam khwanmei khou ta ruina tigaylou datmei twmei thu, sumei nuhmei twmei tei hei, hei ganv khou tei tabui sw bo tiki, sumei nuhmei ti hei bumaengh akhat ruina taanv swna bammei tu kumna laa e. Kum tina, aniu example khang sa pa ganv khou, Simon Peter nei ravmanv bammei ganv khou tei, ravmanhmei ta phutna alayna bammei ta, heikumhmei tuang kaniw khou understanding hei nai. Sumei nuhmei guangmei ganv khou maansei hei phuam the twmei hei kumna nai the. Kummei ganv khou maansei hei ravpuat simei, tigay ngam makmei tuang ravpuat kummei hei guangmei ganv khou society khou ruina sideline sw na maansei kasing chaklou makmei. Tiki healing twmei ganv khou hei tuang leina tigayloumei ta na rap makmei tiki maansei kasing chaklou mak bam khwanmei khou ta ruina kasing chaklou datmei. Kamei ruina kahu nungc ramh sw makmei dau taanv zu zuna taanna bammei tuang lwnlung khou tei restore sw guanglou datmei. Healing. Sam masa pu khou katuang identity tei tiilou datmei ta tei cover swmei tuang e. Healing samei hei Aniu ruina leina gaymei ta nana ramh makmei. Tiki ramh kaguayna katuang well-being ta tei kumna cover swmei tuang e. Mi ta tei laatow lana, heipui hei, Joanna twmei pui hei, kamei hei amuh makmei pui e. Kumna thuanc ku thaymei pui khatni katuang commitment naimei pui e twmei hei kumna sak palou e. Kaneimei khou lwmmei, nthukmei pui tina re. Lwmmei, kamei ruina lwmlou kanmei khou tei thuk tipui zaeng ruina heikumhmei tuang risk nai bam khwan sini, atuang priority hei tabui bo, ai ruina siamruai swlou nimei tabui bo twmei thaymei pui e. Kumna maanseina tuang gun hei kumna sak patmei tuang nai, maanseina tuang true colours hei thaymei nunc azuh rui ni kumna sa bam ding e cho. Neihlamei ganv khou, nchunzaenghmei ganv khou, mphamh phamhmei ganv khou aniu thay mak ge tiki thu, kungmei tuang circumstances guangmei ganv khou, aniu suangduang makmei ganv khou, ramh kaluangmei tuang guangmei ganv khou, akumhna react sw bo, akumhna ding kan bo, taanc kan bo twmei tuang, aniu tuang reaction khou ruina aniu tuang, aniu hei akumhmei maansei cho, aniu tuang gun cho twmei hei kumna thay pat re twmei nunc ni kumna saloumei tuang hei kumna nai. Kumna Joanna twmei pui hei katuang situation hei heikumhmei tuang risk hei naina bam khwan sini, suai nuhmei tuang, kabiu nuhmei tuang naina bam khwan sini, kamei ruina tut kei tuang mak nga Jisu thei layna tatna bammei hei example hei dai hakmei e. Mi hei ntumei nganvmei tu mak ge tiki thu, kamei hei ntumei bam khwan sini heikumhmei tuang thuk kanmei tuang gun hei kakhou hei kumna nai e. Christian tuang lwmmei hei bauna lwm mata gutmei tuang chaengkam de twmei hei katuang panty khou rui ni aniu khang kumna dinclou de re, tiningtowlou de re twmei hei kumna sak patmei tuang nai. Aniu hei risk lamei twmei hei mpeyna kha thukmei tuang gun e. Nguay, risk lamei twmei hei nuhmei kam hei risk hei aniu avoid sw khang kage nai e. Unnecessary khou risk lana swn ta ni pangmei aniu ta kei da de. Tiki hei twn mo ai dinglou mak e thei suai puni the twmei twn tei ding ngammei. Khatni ai hei thu compromise sw nuh mak ge, hei thu ai suai nuh mak ge twmei tuang khou tei aniu lungning dingmei, chaling dingmei, mi hei mpeyna kha nthukmei tuang gun e twmei hei Joanna tuang khou rui ni kumna sak pat dammei tuang nai. Aniu tuang panty khou asei ni de thowkumhmei hei Joanna tuang situation kumhmei ramh mak ge thei luimei, hei tuang condition khou aniu lungc ariuna bammei mpeyna kha kumna nai bam nuh de, nai bam gay kan de. Heikumhmei ganv khou aniu dingtip bam kho, diu si ri kho twmei hei kumna salou ni e. Mi hei Ravguangc tuang kaipat de. Heikumhmei tuang risk laa thaymei hei Ravguangc tuang kaipat de. Ravguangc rui tiiloumei tuang ningting thauna hei baina kumna tiiloumei tuang de. Ravguangc ruina kapahloumei tuang de. Ravguangc ruina hei khang hei kapahloumei zaeng khou ruina kamei ruina patlou lak ge twmei hei aniu kumna ningtowna bam kho twmei hei sei kumna katitna salou ni. Lungning hei aniu Joshua khou ni Ravguangc ruina ringhpouc rui saloumei ta kumna, lungning chaling ding o khatni lwm tip bo twna ai rui nang khou sa kanmei tei ningtow o. Ping rio khatni lung tangkhin rio, kalam thu ringhpouc nang Ravguangc ai rui nang tatloumei bam kathuih khou nduanglou puni twna mpeyna kha aniu khang assurance tiiloumei, swmloumei tuang hei kumna salou e. Aniu ti hei kawloumei hei lungning chaling dingmei khatni thauna naimei, mi hei mpeyna kha nthuk e twmei hei kumna sak patloumei tuang kumna nai e. Ravguangc ruina aniu ta kawloumei hei aniu khang purpose mpeyna kawna kawloumei tuang e. Ravguangc rui aniu khang tiiloumei tuang bumaengc hei pingzammei tuang bumaengc ramh mak ge tiki thu, nzianmei naimei, pumtan naimei, pum sinriap thaymei tuang bumaengc hei aniu khou tiiloumei tuang e. Mi hei aniu piu lana, mi hei aniu hei tuang bumaengc ruina padik bu khou, bumaengc ruina padikmei twmei khou aniu khou mi hei ni kumna taanc pa ngam puni e. Joanna hei ni bumaengc ruina padikmei sup tipui zaeng ruina mi hei taanc pa ngam bammei tuang e twmei ni kumna sakloumei tuang kumna nai the. Asei kum hei aniu Year of Witnessing Christ twna ni aniu kumna sana bam the. Kummei khou hei witness swna aniu khat le khat khou tatlouna, pari ra lana tat khang ni pastor ruina katiuna bam the. Kummei lungc khou asei kum hei, hei tuang Joanna tuang asei tuang tingzin khou Joanna tuang lam khou ni aniu kathayloumei khou kamei hei ni Ravguangc tuang Jisu Khrista tuang siamruaimei swna lungmei na ramh mak nga tiki thu, Jisu Khrista ringcthau dat kamei tuang lam hei kamei ruina dincdauhna, dincdauh reymei nunc khou tei kazauh kamei ta kumna aniu ni Jisu Khrista ram gay, ringh bam laatowmei ram nei la kiu. Aniu khou Ravguangc rui na gaymei taloumei azuh ta kiu, aniu ni sakhi swna, aniu ni dindauh tamei sw khou, aniu tingkum khou, asei 2026 khou hei aniu maansei gayna ni target sw bam mak sini aniu ganv sakiu ganv ruh khou sini aniu tuang testimony hei kumna charuangc dai khou tu bam mak sini aniu tii chadana ta zauc khou heikumhmei ganv khou aniu khang lwmmei tuang phay ding khou ni neihlamei ni kaluan tha pung e twmei kumna lwm e. Kumna mi hei aniu taanc patna aniu Bible khou lwmmei nunc pui nunc azuh khatni thukdiang a asei aniu kathaymei Joanna tuang panty lulungc kumna aniu ni bauna tagu khou twmei asei tuang tingzin khou duinamei kaganv khou kaikai kukuna share sw daumei tuang the. Kumna Ravguangc tuang witness swna aniu tatmei khang ningting buna Ravguangc rui aniu meic guayna khou haplou damei sw di o.